Asalaamaaleykum. Comme nu ma leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi màggal zero tolerance bi on FGM, di jàngal nit ñi tey si wàllum dugalal jigéen ñi xaraf wala di leen yóbbu lil. Mu doon loo xam ne ñoo xam ne ñoom si loolu leen dee yëngu, ñu leen di ooyee ngan si mbaay tamit, loolu seen liggéey la. Après ñu bareen si ñoom it den si juddu. Moo tax tey maa ngi kontaan war a toog ak ku ñuy ooyee Yaa Kalo. Moom it ñu xamee ko si yëfi xarafal jigéen ñi. Ñu waxtaan si parce que moom bàyyi na léegi, waaye tamit bëgg nañu xam lan moo ko si dugaloon ak naka la ko dundee. Ñun laa nuyu bu baax a baax, Yaa Kalo, na nga def? Maa ngi fi rek, doom. Waaw, yaa booy, bëggoon naa pour nga wax ñu yow, kañ nga door liggéey booy def nii, liggéey boo laan def di ngan simba, ak lan moo la si dugal? Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla muy suñ Borom wa taala. Waaw, man dëgg dëgg affaire bi moom dama ko nampa. Ko suma mère moo ko doon def. Time ma nekk xale dama dee toogu ma seetaan. Maa ngi doon school, ma dem bi ma am 10 years, mu génne ma si nursery school bi. Primary school bi la ma génne. Mu commencé di ma training liggéey bi. Ma xam ne dama ko nampa daal, parce que tàmm naa ko di ko gis depuis ma nekk xale. Mujjee maa ñëw continuer school bi. Ma koy def. Buy demee dañ dee dem, time boobu moom mu ngi dundu, yaramam dara jot ko. Depuis mu dem ba màgget, mu dem ba màgget, mu munul dara. Man ma commencé di liggéey. Waaye dañ dem bi ñu dugg si, dinaa wax ne si time Oga, gaa commencé di wax ne ñu bàyyi xarafal bi. Yàgg na. So depuis gaa yi wax ne ñu bàyyi xarafal yi, gaa yi dañ ñëwoon si bi ko suma mère bi, turam bi dafa siiw. Waaw, ñu ñëwoon ci man. Sa yaay nu mu tuddoon? Ñaamoo Jeme la tudd. Waaw. Ñaamoo Jeme woon naa wax ne Gambie ñu bëri ñoo ko xam. Waaw. Man tam suma tur bi ñu bëri ñoo ma xam, Karo. Waaw. Ñeneen ñi ba xamuñu ma sax, dañ dee dégg suma tur bi. Waaw. Ma am ñu ma waxtaanal loo, ñu ne ñu lii léegi, ñu ne ñu bàyyi ko, ñu ci teg loi. Te man xale bu ndaw laa, 81 laa juddoo. Maa ngi am xale, ma dégg luñ ci tegu si loi yu noonu, boo ko defee, lu ngay am si loolu, nattu bu ngay am si loolu. Ma xool ne man xale laa, man xaaral ma bàyyi. Parce que màgget ma. Balaa ñu ma lor sama doom yi, ñu ñëw téye ma, dugg si kaso, man xaar ma bàyyi. Bu ko sallaa dinaa mun a dem liggante leneen ma am. Waaw. Ba pare du métier bi, kii bi rek laa yor. Du métier xarafal bi rek laa yor. Parce que suma mère bi daf daan mucc biir, borom biir yi bu ñu waaye seen doom yi toog ñu baax, dam day joxe garab biir yi ak garab seket bi. Seketoo boobu tam dam day joxe garab bi. So si yooyu laa jëfandiku time. Waaw, depuis ñu ne ma bàyyi rek, bàyyi naa yi, because xale laa, mun nañ ma lor, ma dem dugg kaso, ma lor suma doom yi. Ma bàyyi, ma dugg si yooyu. Waaw. Waaw, loolu am na solo trop, te kontaan nañ ne yow bokk nga si ñu teg paaka bi, bàyyi nga. Yow, si sa jàngat wala si sa déggin, lan nga dégg ne loolu la jigéen yi dee jànkuwanteel si wàllum xaraf bi? Dëggal nga, wàllu xaraf bi, time boobu depuis ma commencé, yëguma dara, waaye depuis time ñu wax ne nañu bàyyi, dam di yëg ñu ne jigéen yi dañ dee daj métit, because ñeneen ñi buñ jugee pour dem am doom, dañ dee am jafe-jafe. Comme bu ñu laa defaree ba pare ñu fatala, comme balaa ñu joole sa jëkkër ñu génnee ko, loolu tam danga dee am jafe-jafe. So dangaa gis yow sa jigéen yaa daal doo am kii daal, because ñeneen ñi dañ dee wax ne jigéen boo ko yóbbee, danga ko dee génne leneen ci yaramam, du mun a am leneen, du mot jigéen daal. Loolu dama ko dee yëg, because time bu ñu wax ne ma bàyyi, dama dem ma laajte, because loolu yëpp uti expérience la. Man ne xanaa lu tax ñu ne ñu bàyyi, because man jànguma ne bu jigéen boo ko yóbbee lii mooy am. Time boobu génnu de, time suma mère bi. Waaye si suma jamono bi la génna, because jamono suma mère bi loolu génnut. Waaw, si sama jamono bi la génna, ma laajte, ñu ne ma jigéen boo ko yóbbee, danga dee, comme danga ko dee xaafal daal, du mun a mot jigéen. Ba pare bu demee wasin, daf dee am jafe-jafe. Comme boo ko fatalee tam mu dem pour ñu génne ko pour jox ko góor, dina am problème. Man leen, ah, loolu moo tax ñu ne lii baaxul. Ci laa tegee paaka bi. Waaw. Because man, suma yeneen doom yi sax ñu fa sax demuñ. Ma mu nga xam ne dam dee def sax, te ma dégga loolu rek, ma bàyyi. Waaw. Loolu am na solo. Léegi yow, ban xibaar wala ban advice wala diktal ngay jox ñeneen ñoo xam ne ñoom ba tey ñu ngi gëm lii, te ba tey ñu ngi ko téye di ko def, luwaa bi aaye na ko, te yow yëg nga ne amut, wér-gu-yaram tamit amut si daal. Léegi ban xelal ngay xelal ñoo xam ne ñoom ba tey ñu ngi si téye ba pare ñu ngi ko gëm? Man de lu may wax sama mbokki, suma liggéeyandoor yi, ñu dee liggéey, man maa ngi leen di ñaan rek, comme nuñ ko waxee, baaxul, ñu teg. Waaw, ñu teg, because ñu ngi génne si télé yi, ñu ne ñu dee lor. Waaw, ñu ngi seetaan télé yi, ñu ngi wax ne ji de dafa dem, waaye lii moo tax dem bi, moo tax mu lii am, mu am nattu bi. So maa ngi ñaan ñuy yóbbu xale yi, bu dee ñu ngi def ba léegi, ñu bàyyi. Waaw, ñu bàyyi. Waaw, loolu laay ñaan gars yi, te ñu baalal ma nag, xale laa. Because suñ koy def dañ màgget, man xale bu ndaw laa, 81 laa juddoo. Ñu baalal ma nag, bu ñu wax ne, Karo de dem na toog si télé bi, mu wax lii ak lii, mbaate toog na si rajo mu wax lii ak lii. Ñu baalal ma parce que man loolu laa doon dundee. Waaw, waaye depuis luwaa bi ñëw, ñu ne luwaa bi buggu ko, ma ànd ak luwaa bi. Because doomu aadama laa ni ñoom, ma ànd ak luwaa bi. Loolu moo tax maa ngi leen di ñaan ñoom tam ñu bàyyi, ñu ànd ci luwaa bi. Waaw. Welcome back live. You're still listening to the Let's Talk Show on Afro Radio. I am Mariama Kuli, and today we're talking about the effects of FGM as we are commemorating Zero Tolerance Day on FGM, which is female genital mutilation, and its effects in the Gambia and how it has affected the lives of so many women. Now, we were just listening to an interview that I conducted with an ex-cutter or Ngansimba in the Gambia, and I mean, if you understand the language, you will understand that she has said that she quit cutting and did share with us some of the effects that she learned about. And her mother used to be very popular when it comes to cutting in the Gambia, where she inherited this culture and continued doing it. Doctor Daffé, I guess you were able to hear her reaction and what she concluded on when she decided to put down the knife. Now, do you think the laws of the Gambia is really effective or going to be very impactful to make sure that more women like her puts down the knife? First of all, I would like to thank her for making that decision not to continue with the practice that she is doing. It is very important. If you look at our laws in the Gambia, laws are there, but implementing is always a problem. It's just like when I always say that when it comes to sexual and domestic violence, we have laws, but how do we make sure that the laws are implemented and also the perpetrators or the people who are the culprits are brought before the law and then they dealt with them? So it's very difficult. As we listen to her, we realize that for the reason why she is doing it, and even the parent, is based on cultural reasons. Yes. I know there are other religious reasons why we're doing it, but because we are practicing it, but we didn't know what are the complications. For people to leave, we must continue telling them what are the complications. And I mentioned these complications here, there are many. Of course, some will say that religious reasons, they will tell. Maybe they're trying to reduce the libido of the woman or to control the sexual desire. But again, we've seen people who are circumcised got pregnant without husband. So if we talk about it, to be cutting down or reducing their sexual desires before they got married, then what about those who were circumcised and then they got pregnant before they got married? Yes. So there is no justification here. So, but from the medical point of view, it has complications. And that's what I want to emphasize, that it has complications. There's an immediate physical complication, long-term complication, it has a psychological complication, and also birth complication. That's when they are in labor. So these are things that affect the life of women. Yes. How about you, Ada? Hearing that interview, what's your take on it? It's like laws. It's the most important thing because in as much as activists can advocate, they will keep on advocating. But if the government is not out to say we should stop this, they will not. Because it's only the government that can make sure that these laws are implemented, because they have those resources to pump into those institutions to make sure all these things are implemented. And also, again, I believe other people that can help is the doctors. Because looking at it, it's very difficult for activists to quote with statistics. We always talk, but when it comes to statistics, it's difficult. Now, what can doctors do here? Like, we have so many doctors working, or even nurses working under the labor department. They can conduct research because they have this expertise. They are the one who can help us with this. Let them conduct this research. So with this research, results of this research, activists can use and advocate, and even, because looking at advocacy, it's very expensive. Yes. So if you don't have evidence showing to your donors that these acts are still going on and it is causing harm to women, they will not give you funds to implement these activities. So them coming up by doing research, it will help us a lot. I think the data aspect is very important to also monitor the rate, whether it is increasing or not increasing, for us to know if these laws are really impactful or not impactful, which is also very important. We have our first caller. You can participate on 1076 or send your text messages on 1076. Hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello, ali be kayira to? Hello. N too mu Ada le ti, Adama, n be call ke kaŋ Brikama. Yeah. Baraka baake. Ali la programme, n be a lamoyi kaŋ ne. Yeah. Bari bii ali be programme miŋ ke kaŋ, a sensitive ta baake le, doctor. Nte be lafi la ka miŋ contribute, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa n simbaa ɲiŋ miŋ diyaamuta. N be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Kaatu ko ŋa n simbaa jamaalu buka soŋ na open up la ka diyaamu ɲaakaato taa kuwo la. Anduŋ be pare ɲaakaato taa a ka moolu toora baake le niŋ a taata wuluwo la karoo la, because ntolu bee mu musoolu le ti, like doctor ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ. Bari ŋa n simbaalu doolu wolu maŋ a loŋ nuŋ. Be pare n ka a je le ko aadoo lem, feŋo lem miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la le, musoo niŋ i maŋ a ke, doolu ka a fo kosoo lem. Ite maariyo hani i salita i la saloo ɲiŋ a te muta la. So niŋ a tara imaamoolu fanaŋ be i lamoyi kaŋ, a be diyaa la n ye baake le puru wolu fanaŋ se contribute ye diyaamu ŋa wolu fanaŋ na karoo moyi. Yoo, be pare ŋa n simbaa doolu bi jee, ŋa a loŋ ne hani saayiŋ wolu maŋ a bula. I ka dindiŋolu domandiŋ samba le. Fo education niŋ mansakundaa be feeroolu ke kaŋ ne ka a kisi kisi ka taa nursery schoololu to. N maŋ a loŋ fo wolu be ke kaŋ ne baŋ. Wo le mu nte la see ti, doctor. Bituŋ ali se kumoo ɲiŋ fanundi. Saajo moolu miŋ be a lamoyi kaŋ, i se a loŋ ko ɲaakaato taa kuwo lem de, a ka moolu toora le, a ka moolu toora wuluwo la karoo la. Nduŋ kafu jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye training soto le nuŋ with Gamco Trap. Gamco Trap ka taa le ka moolu sensitize, ka video play moolu ye. N ka ɲaakaato taa koliŋolu fanaŋ je minnu ye a loŋ ko i ka wolu ke. Nduŋ hani n be bii tiloo miŋ to, doolu bi jee miŋ ye a loŋ i ye i samba nuŋ ɲaakaato, i ye i suki. Bii niŋ wolu taata i ɲanta kee soto la, i ka doolu faŋo samba le faŋ fo i ye i dundi n kaŋ. Kewo ɲiŋ buka naa kuu noo i maariyo la because a ye a tara i ye i suki le. I ye naa muruŋ ŋa n simbaayaa ye i bondi. Doolu ka taa lopitaanoo to, a ka dimiŋ baake. Ala baraka baake, ala baraka. Ali se kattu diyaamoo maŋ diyaa. Yeah, baraka. Haa, wo la contribution o kummaayaata baake, anduŋ a ye points jamaa le maa muŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ lafita ka a kacaa nuŋ le ɲaato domandiŋ. So, doctor, n ŋa a loŋ a be emphasize kaŋ le pour ite ye comment. Yes, so, yes. A ye meŋ fo, a kuwo kummaayaata baake. Niŋ i ye a jiibee a labanta pointo meŋ fo la jee, comme moolu niŋ i futuuta kutake, i ka i samba naŋ ke, i ka a fo ko i ye i suki le. Nte meŋ faŋo je teŋ, nte sunkaroo kono, n ka wo ke musu jamaa baa le ye. Ŋa a ke melu ye, maybe doolu be lamoyi kaŋ bii. Bari sunkaroo kono bii, wo futuwo ka siyaa baake sunkaroo kono. Doolu be a fo la n be kaari dandaŋ na a keemaayaa. Bari jamaa be jee niŋ i ye wo dandandoo ke i ka muru naŋ lopitaanoo. Doolu be jee i si taa ŋa simbaayaa, i ye taa koteke, i ye riisaa taa koteke, i ye fara koteke. I ka a je i ka naa dimi fula le kono. Doolu be jee yeloo se boŋ, doolu be jee a se ke problemoo ti. Bari n ka meŋ fo i ye, wo musoolu meŋ ka muru naŋ lopitaanoo to, fo i ye i samba tiyaata koteke, because muŋ ne keta feŋ ne a ka dimi le. Fo ŋa i samba tiyaata ka i siinondi. Kana i la wo sikoo ɲiŋ bondi. So wo bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka mantooroo le samba naŋ n ye. So a ye a fo ɲaameŋ a kummaayaata baake, sensitive issue le mu, ɲiŋ meŋ ye a loŋ, because fahaamuroo le maŋ ke, bari fo moolu ye kacaa. Fo moolu ye kacaa, because niŋ n maŋ kacaa n te a loŋ na, doolu ye a je le ko de, feŋ ne mu n na aadoo le mu a ɲanta ke la doroŋ. Tooɲaa la n na aadoo la a ɲanta ke la. But a keeriŋo koolaa, muŋ niŋ muŋ ne ka ke jee ɲaato. Fo i ye wo fo moolu ye i ye a fahaamu. A be koleyaa la le, janniŋ doolu be a fahaamu la, bari fo ŋa kacaa. Ŋa continuer niŋ moolu ka i ziyaare, ka i kacandi, puru i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ka ke. Bari ko ŋa a fo Angale kaŋo to ɲaameŋ, doolu be a fo la ko, niŋ i ye a ke a ka musoo kuluu le, i si a je ko a si a faŋ muta noo. Niŋ i naata i si a je janniŋ a be futuu la, i te a loŋ na kewo la, i te a konomandi la. Bari ŋa a je le moolu taata i ye samba ɲaakaato, i ka konoma. So saayiŋ difference wo le. Wo le na niŋ n siita n kacaata de, ŋa ɲoo so hakkiloo la, tumoo doo be, n se beŋ noo kanto, ŋa a jiibee n se kuu ke musoo le meŋ be musoolu nafaa la saama. Nte miiraroo ye wo le dii n na. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, ŋa a je n na dookuurilaa ye mantooroo laa musoolu kaŋ. Anduŋ wo mantooroo hani saayiŋ a be ke kaŋ ne. N ɲanta feeroolu dadaa la ŋa a je ɲaameŋ, kacaa le ke i si a je. Wo ɲiŋ ɲaakaa boyoo meŋ ka ke teŋ, puru a kuwo ɲiŋ si a bayi noo Gambia kono ɲaameŋ. Yes, Ada? N lafita ka kundiŋ na lafaa jee. Comme i ka a fo le, i be a kuntu la parce que i lafita ka dindiŋo ɲiŋ kuluu le, i si a je a te kelu nooma la. Bari niŋ i ye a juubee fanaŋ wo sanjoolu, sanjindiŋ no, like 20 or 18 years. But after that, niŋ musoo ɲiŋ futuuta, fo a maŋ ɲantoo soto puru ka a ye futuu buŋo enjoy. Miŋ ye a loŋ ko niidiyaa, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka futuu le fo a ye faa jee. So, n ɲanta ka jee fanaŋ juubee le, fo wo musoo a maŋ ɲantoo soto puru ka niidiyaa soto a ye futuu buŋo kono. So, ɲiŋ fanaŋ a kummaayaata baake le puru m baamaawolu ka jee fanaŋ juubee puru i ye moolu maakoyi. Wo kummaayaata baake, waaw, di leen wax ne ba tey mun ngeen a continuer di call si 1076, wala ngeen yónnee seen text message si 1076. Tey lu ñuy waxtaanee mooy xarafal jigéen yi, mu doon loo xam ne sonal na jigéen yi fii si réewi Gambia bu baax a baax. Moo tax tey ñu am fi Docteur Daffé ak Ada pour ñu waxtaanee si. Mun ngeen a call wala ngeen yónnee seen text message si, ngeen wax ñu seen xalaat si lii. Dégg ngeen Ngansimba boobu, Kulaan, ex Ngansimba maanaam, lu mu wax si yëfi jigéen yi xaraf yi ak moom lan moo tax mu bàyyi ko. Mu doon loo xam ne lu am solo la parce que zero tolerance on FGM bés la boo xam ne ñëpp a koo màggal, pour di gën a eete ba pare di waxtaan tamit si wàllum jigéeni xaraf yi. Dëgg la, waxtaan la boo xam ne ñu bari duñ si lee bugg a dugal seen gémmiñ parce que pour ñoom dañ koo gisee ne seen aada la ak seen cosaan te nit ñaa leen koo jéem a tere. Waaye tamit dafa ànd ak ay jafe-jafe yoo xam ne daf lee lor jigéen yu bari. Moo tax tey ñu indi luwaa yoo xam ne dañ ko aaye. Docteur Daffé, dama laa bàyyi rek nga tàggatoo ak ñiy déglu parce que xam naa ne yaa ngi war a delluwaat lopitaan pour dem liggéey. Waaw, balaa ngaa dem rek, xaaral ma jël one caller bii nii. Hello. Waaleykum salaam. M be jaŋ, i too duŋ aniŋ i be komandiroo la muŋ to? A baraka baake. Bari meŋ ŋa n jaakali kono ale ɲaakaa talo. Niŋ i ye wo ke puru musoo puru a kuluu. Yoo, bari duŋ niŋ i naata a juubee, doolu fanaŋ buka taa ɲaakaa to, wala ka dinkuŋ, doolu fanaŋ buka taa ɲaakaa to. I ka diŋ soto le a ka tara ma. A ka diŋ soto le a buka muŋ? A si ke noo, i ye a loŋ ko niŋ i taata ɲaakaa to, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le mu ɲiŋ ti puru i si musoo kuluu noo. Haa. Yoo, anduŋ fanaŋ wo le mu ɲiŋ ti, n ye a la ko i la, wo le mu ɲiŋ ti. Musoo nte enjoyment noo foloo. Yoo, enjoyment noo, nte ŋa wo je daameŋ doroŋ, ŋa musu, moo ye diŋ kuluu doroŋ, niŋ a taata futuu bundaa la, Enjoyment a be a soto la futuu bundaa le to, bari janniŋ a be futuu la duŋ, ite be a fo kaŋ le ko a ɲanta ka taa ɲaakaa koyoo to le. I ye a la koolu le ke, meŋ mu meŋ na miira. Yoo, saayiŋ meŋ taata ɲaakaa to baa, a ka diŋo soto le kee ka a muru. Haa. Meŋ fanaŋ maŋ taa ɲaakaa to, a ka diŋo soto le kee ka a muru. Haa. Woto saayiŋ ka a juubee ko moo si wo kuwo juubee noo, meŋ taata wo meŋ maŋ taa silaŋ, a ye wo kuwo juubee. Bari niŋ i maŋ taa, i ka a soto le, niŋ i taata fanaŋ i ka a soto. Saayiŋ muŋ difference le be jee silaŋ? Tooɲaa loŋ. Enjoyment ɲiŋ wo ti ka kuluuroo le bulu, ka kee respect, hani i ka enjoyment ke, niŋ i maŋ kee respect, i maŋ kuluu buka. La enjoyment maŋ important. Nte ŋa wo doroŋ ne soto kumoo ti siɲe ko. Moo ye diŋ kuluu, musoo ye a loŋ ɲiŋ mu n kee le ti, i ye a respect. Thank you very much. A baraka baake. Wo fanaŋ mu Kuwolu ti munnu ye a loŋ ko a kummaayaata baake, kaatu buka kacaa niŋ diŋolu suwo kono, buka i sindi ka i kacaa, niŋ musoo taata fo a ye a la kuuroo je, i buka a kacandi, muŋ ne ye a tinna a be a faŋo muta la nuŋ fo a te konomaa la, wala kiilu te a batandi la, wo siifaalu. Kacaa bundaa, ŋa a miira wo fanaŋ mankita le, Doctor Daffé, muŋ ne i miira wo? Yes, comme a ye a fo ɲaameŋ, ate ka meŋ fo wo lemu, niŋ ŋa a understand, ko niŋ doolu buka taa, i ka konoma. Doolu ka taa i ka konoma. Woto saayiŋ difference wo le. Comme n ka a fo ɲaameŋ, cultural reason, meŋ ye a saa moolu ka a fo ko i ka musoolu samba ɲaa kaato. Jamaa la miiroo meŋ, wo lemu ka kuluu, wo lemu pour i kana, i si a je, kee kuwo, i kana duŋ kee kuwo kono juuna. So, n ka wo le fatamfata niŋ a tara moolu ka taa, melu ka taa i ka konoma. Naa i niŋ melu buka, then i maŋ ɲoo daŋ. Wo saayiŋ a la justification o le, wala comme daliiloo le. N ka wo le tandi jaŋ. Wo kummaayaata baake. A ye meŋ fo naŋ, kuluuroo kummaayaata le. Bari saayiŋ, ka moolu control a koleyaata baake. Because muŋ ne keta jee, i si keebaa soobee je, diŋo kuluu. But dindiŋ soobee baa, moo bee jikita a la. Bari a maŋ a la konoo soto suwo kono, moo bee si jaakali. Bari ɲiŋ kuluuta baake. Ɲiŋ ye moo bee buuɲaa, a ye moo bee horoma, a la fintoo maŋ siyaa. Bari n ka a je le a ke society kono a ka ke. So, a maŋ ke kuluwo baliyaa doroŋ ne ka a saabu kewo ɲiŋ ka, musoo ɲiŋ ka konoma. Bari comme n si a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ n naata ɲiŋ ɲaaka boo la karoo la, kacaalu ɲanta ke la le, kendeke pour ɲoo fahaamoo ye ke. Comme nte be diyaamu la n na docteuriyaa fannaalu la, n ɲaa ye melu je, melu ka ke, fo ŋa a fo moolu ye i ye i fahaamu. Moolu ka naa lopitaanoo to ka a fo ko ŋa a dii a kee la bari a keemaa maŋ a futuu noo. Muŋ ne ye wo saabu? I ye a samba ɲaakaa le to. O, i naa fitiŋo to, i maŋ lafi la wuluu noo, because jee deteta le. I ye meŋ kunti jee, so i be a je la ko i buka fanu noo pour dindiŋo ye finti. Ŋa wo lanjuuroolu fanaŋ je. So wolu bee ka naa feŋ ne le saabu, musoo le. N ɲaa fanaŋ ye a je fanaŋ. I ye dindiŋo samba ɲaakaa to. Yeloo bonta kabiriŋ suutoo, i maŋ a control noo. N faŋo ɲaa la wo je. I ye a samba naŋ subaa, n be juutii la. Subaa i ye a samba naŋ, ŋa i ɲininkaa. I ko n ɲe ŋa a samba ɲaakaa, n ko i ko bari, muŋ ne keta? Ŋa dindiŋo ɲiŋ, n ko i ɲiŋ maŋ tara niyo la. N ko i ko yeloo le, i ko n ɲe ko aniŋ funtoo meŋ naata a bee sinanta yeloo la. N ko i ko yeloo bonta, ali maŋ yeloo control noo, wo le ye ɲiŋ dindiŋo faa. N ko a ye ko ɲaakaa taafilaa ye dindiŋo faa. Because i maŋ yeloo control noo. Because i ɲanta yeloo control la, bari i maŋ a control. Bari i be a fo la ko buwaa le ye a domo. Yes, doolu be a fo la buwaa le, bari buwaa domo te jee. Because muŋ ne keta, lopitaanoo to opéroolu ka ke jee le, saasaa kotoŋolu. Yeloo le ka boŋ de, bari n ka yeloo control. Feeroolu le be jee i ka yeloo control waatoo meŋ, niŋ yeloo bonta. Wo le ye a tinna niŋ moo baramata i ko ali a samba lopitaanoo. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka a ke le, but a be problemoo samba la naŋ, because muŋ ne keta ka a control. Infectionoo la karoo la baŋ, fo yeloo la boŋo la karoo la baŋ, i te a control noo la. So niŋ i maŋ a control, a be lanjuuroo le saabu la musoo le. Niŋ wo niŋ a kummaayaata le. Because dindiŋo meŋ foota a niyo la, a la niyo kummaayaata. Aniŋ a la wuluulaalu fanaŋ maŋ ŋaniya wo ɲaama. Bari wo le ye a tinna n ka a tandi moolu la, because fahaamuroolu maŋ futa jee, i maŋ a understand wo ɲaama. Ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne si ke noo moo la, niŋ a tara a ye ɲiŋ ke. So fo ŋa wo bo moolu ɲoo to, i ye a understand. I si a je moolu si fahaamuroo ke, i si a je baaroo meŋ moolu ka a ke, moolu si dahaa noo a la ɲaameŋ, wo si sooneyaa. Well, niŋ i ye ɲininkaaroo soto, a ko, what is the clitoris? Pour niŋ i si a explain noo, what is the clitoris? Clitoris, if you go by definition, is a structure in a female external genitalia responsible for giving sexual desires. It's very important. It's a very sensitive tissue. It gives feelings to women when it comes to sexual activities. So the reason why they cut that one is because if you cut it, it reduces that desire so that you don't follow men. So, but it is responsible for that desires. Thank you so much, Mr. Duffy, for your time today on the Let's Talk show to share your expertise and, of course, your knowledge on FGM. And we really appreciate your time here. It's been very meaningful. What advice would you give to everyone who's listening? Yes, my advice to the general public is, the world is changing, and then we have laws in the country, and that laws we have to be abiding when it comes to the sexual domestic violence and also FGM, which is inclusive. Women's rights, their sexual and reproductive health rights should be respected by everybody in this country. They should not be deprived of what belongs to them. That's my advice. Female genitalia is something that should not be touched. It should be left the way it is, unless it has a medical indications. Like there is a problem that the doctors want to do a procedure. That's the time that we should do any procedure on that genitalia. But without that, irrespective of religious or cultural reasons, we should not touch the female genitalia. Yes. Yes, that's Well, thank you so much, Dr. Duffy. We'll be right back. Stay tuned. The conversation would continue live on 107.6 FM with Ada M Bojang. And of course, the lines are open. You can call 1076 or send your text messages on 1076. We'll be right back. You are now listening to Let's Talk with Mariama. With Mariama on Afro Radio. Welcome back live on Afro Radio. You're still listening to the Let's Talk Show. We are commemorating Zero Tolerance Day on the Let's Talk Show. And we are talking about the health effects FGM has on women and why we should really put a stop to this practice. It is banned in the Gambia, but the practice is still going on, which is unfortunate because it is putting the lives of so many young girls and women in a very unhealthy situations that they are left with emotionally and mentally for the rest of their lives. As you all heard from Dr. Daffé, some of the health effects it has on women, and of course we spoke to an ex-Ngansimba, who also told us she has put down the knife because of the effects FGM has on women. So you can call wherever you might be in the Gambia or send your text messages on 1076. Let us know your own opinion or your own take on FGM and why you think it should be eradicated in the Gambia. Di leen fàttali ne yéen a ngi déglu ba tey Let's Talk Show bi fii si Afri Radio 107.6 FM. Tey nag ñu ngi waxtaanee lu am solo, maanaam xarafal jigéen, mu doon loo xam ne indi na jafe-jafe yu bari si xale yi jigéen yi ak jigéen yi, si seen dundin ak si seen sëy ak si seen wérgu yaram tamit. Gis nañ ne amut benn njëriñ parce que ñu ngi fi am docteur boo xam ne kooku waxtaan ak ñun, wax nañu ne jigéen yi jafe-jafe yu bari leen dee am suñ leen xarafalee. Ba pare tamit soo xoolee ñu bari dañ lay wax ne dañ ko lee def pour xale bu jigéen bi bum teel a am doom wala bum dem taxawaalu ba biir balaa muy sëy. Waaye soo ko xoolee léegi-léegi xale jigéen yi, am na ñoo xam ne dañ leen dee xarafal waaye du tax ba tey dineen sëy, dineen biir. So foog naa waxtaan ak sa doom, di ko xelal moo gën a am solo, si ko defee mu xam naka lay téye boppam ba bés bu ko Yàlla mayee jëkkër. Ba pare tamit, pour ngeen xam ne Gambia dañ ko aaye, waxtaanoon neen ak Ngansimba boo xam ne kooku daf ko laan def, waaye léegi dafa tut ko. Wax nañu xalaatam, lan moo tax moom mu bàyyi ak xelal nit ñi tamit, ñàkk a wér gu yaram bu si nekk, ba moom léegi bàyyi na. M b'a fo la ali ye ka, ali si kumandiroo ke noo le 1076, wala ali ye ali la text messagesolu kii 1076. Bari muŋ kacaa kaŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kumaayaata baake, ali daa si tara noo programoo to le. Ada, niŋ i ye i samba ɲaa kaa to, anduŋ i naata konoo taa, i lafita ka taa wuluwo la. Muŋ ɲanta ka ite maakoyi i baloo kono pour wuluwo ɲiŋ si gena sooneeyaa, niŋ i ye wo kuntu, a be a gena dimindi la le, anduŋ a be musoo faŋo geta batandi la le. Batandi la, haa. So, wo le ye a tinna doctoroolu ka a fo ko musu doolu ka faa jee le wala i ye yeloo bo fo i ye naa faa. So, tooɲaa loŋ, moo doolu bi jee feŋ maŋ tara i la, bari i ka faa le niŋ i be wuluwo la, bari fanaŋ, i ye i faŋo maakoyi, wala i ye i faŋo tanka kuu la muŋ ye a loŋ ko a si mantooroo gana lafaa i la baluwo la, n ŋa a miira wo le gana important. Anduŋ a siyaata nuŋ, fo saayiŋ a siyaata le faŋ na keebaalu fee, parce que i ye a muta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, comme a bota Ala la fee. I ka a je le moo jamaa ye diŋ foloo, i buka a muta. Wo diŋo ka faa le. Saayiŋ a taata le fo saayiŋ i ka a fo ɲiŋ wo kaŋ a ka ke musoolu la. Comme diŋ foloo wo, moo bee buka a muta, i ka a fo wo le ɲaama faŋ. Parce que n kotoomaa ye musoo soto nuŋ, bari a maŋ, diŋ foloo ɲiŋ naata ka baŋ. Anduŋ janniŋ a be wuluu la, dindiŋo ɲiŋ i ye a juubee le nuŋ, kuu maŋ ke la a la, feŋ maŋ ke a la. But because a naata pour ka wuluu, a deteta. I ye a lafaa fo saayiŋ, A maŋ finti noo. Saayiŋ lopitaanoo a taata miŋ to, i maŋ vacuum flask soto, wo le miŋ ka dindiŋo maakoyi puru i ye a kuŋo saba. A te jee. Saayiŋ dindiŋo meeta wo dulaa to fo a taata unconscious. A wuluuta 1 week. A be coma. So, wo, it's because of FGM. Bari biriŋ n naata saŋa dulaa, meeroolu miŋ naata saŋa kontoŋo la, i ka a moyi le i ka a fo, a ka ke musu, a ka ke le, a keta ntolu bee la le. Diŋ fuloo jamaalu buka a muta. But n ŋa a normalizing-ndi le, ko it's kuwo miŋ ye a loŋ ko, comme musoo ɲanta ka taa through it. Haa, wo kuwolu la le. But niŋ i ye a juubee, fo niŋ i ye a juubee, wo le ye a tinna ko doctoroolu ɲanta ka moolu maakoyi ɲiŋ fannaa le to. Ka naa ka research ke, ka finti ka a fo moolu ye ko a maŋ ke ko Ala ye keebaaroo loŋ or so, but because of musoo taata ɲaamiŋ ɲaakaa to, wo le ye a tinna, comme a maŋ diŋo ɲiŋ maŋ naa niyo soto noo. Haa. Woto, wo mu tooɲaa le ti, ali si sokomandiroo ke noo le 1076, wala ali ye a la text messagesoo kii 1076. Tooɲaa loŋ, doolu bi jee le hani saayiŋ itolu laata le ko niŋ ɲaŋ na ka kele, anduŋ doolu maŋ laa a la. Hello. Hello. A be ɲaadii? Alaa, ko tanaŋ. Kayira doroŋ, i too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? N be Farafeɲe le, ka fo Daba Keita. Yoo, muŋ ne ye ite la miiraroo ti n na kacaa to? Nte la miiraroo niŋ dokotoo ka a fo ɲaamiŋ. Jamaa be doolu buloo ka tambi i bulu le. So, a problème, niŋ i ye miŋ fo doroŋ, kacaa doroŋ, hadamayaa kacaa doroŋ ne si a kuu toonandi noo. Kacaa doroŋ si a kuu toonandi noo. Parce que moolu be niŋ i ye a fo ɲaa la, doolu si neŋ, doolu lafita a la, doolu fanaŋ jamaa maŋ lafi a la. Niŋ wulu koleyaa niŋ miŋ ye a loŋ, be nari sala mana, wulu koleyaa wo tere ne, bari niŋ ŋa simba i ka a ke ɲaama, trop dannata, doolu tambita, doolu buloo ka tambi i bulu baa baake le. Wo le ye a tinna ali be miŋ kaŋ, a beteyaata baake pour ka moolu faamundi. Ali kacaa, hadamayaa kacaa doroŋ ne ka a kuu soonandi noo. Tooɲaa loŋ. A beteyaa baata le. So niŋ i taata misilimoolu la karoo, ko i ka a fo ko kosoo le be jee teŋ, a arrange be koleyaa la, bari domaŋ domaŋ buka kori kuu la. Haa. A beteyaata, nte, a beteyaata, a beteyaata, Ala baraka, ali sesiri doroŋ. Baraka. Haa, baraka baake. Hello. I too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? Nte too mu Demba ti, n be Basse. All right, Demba, muŋ ne i la contribution o to programme o to? Ok, programme o ɲiŋ. N ko. Haa, n be i moyi kaŋ le. Yoo, niŋ to musoolu, i ka i dundi ɲoo kaŋ to. Be pare i ka a je le musu kiliŋ, a ka diŋ 10 soto walla 11 walla 13. Be pare wo musoo, wo diŋo ka baluu le. To musoo ɲiŋ ka wuluu le, a la wo diŋolu ye a nene maa samba lopitaanoo to. Be pare wo tumoo i ka a je le, musoo a kana sanji 20 soto, aniŋ sanji 18, ye a tara a nene maŋ kewo loŋ. Bari saayiŋ dindiŋo, 11 years, 12 years, ye a tara wo le ke kuwo loŋ. I ye a understand? Comme muŋ ka a fo, comme ɲiŋ ka musoo dundi ɲaa kaŋ, wala tinna niŋ i be wuluu la, i maari ɲolu ka problème soto, wala attention. Because of tubaaboolu, i lafita moolu la diinoo tiɲaa la. Bari, i be moolu dundi la kaafiriyaa kuwo to. I ye a understand? Bari wo mu kuma kenseŋ ti pour ɲe ɲaaka. Niŋ ye a tara wo, a be fanaŋ wo janniŋ ntolu be wuluu la faŋ. Ntolu te wuluu la nuŋ. Yanna ko wo de. N be i moyi kaŋ le. Because nte baamaa, a ye diŋ 11 ne soto. Te ntolu bee aniŋ moo kiliŋ ti jee muŋ ye a loŋ ko a wuluuta lopitaanoo to. Te hani saayiŋ a be baluuriŋ, hani saayiŋ nene baa, a kotoota le, bari hani saayiŋ a be baluuriŋ. Nte ka 55 years soto. Nte baamaa be baluuriŋ. I ye a understand? Wo mu diyaamoo kenseŋ. Ɲinnu i bi naa moolu la diinoo le tiɲaa la. Bayiri i be miliyoŋo le bondi la Europe, i be wo naati la moolu kaŋ jaŋ, wolu be wo kodoolu, i be moolu la diinoo tiɲaa la, i be lafiriŋ ka moolu dundi kaafiriyaa kuwo to. I ye a understand? Yaa, baraka. So, wo le tinna nte wo kay, m maŋ a fo doolu te, ŋa a loŋ ne nte la diŋolu, i be soro kay, bo nte la diŋ wo diŋ musoo muŋ ye a loŋ ko ŋa a soto, m be a dundi la. Ok. Hani luwaa maŋ soŋ a la, bari ite hani saayiŋ i be a ke la le. Luwaa, nte Ala, na Ala tambindi ka tambi luwaa ti. Ala, nte ŋa faa na diinoo to, wo le, nte lafita wo la ka tambi luwaa kuwo ti. Yaa, abaraka baake, moolu ye i la kumakaŋolu moyi le, haa, abaraka. N ŋa a moyi le ate ye muŋ fo, bari it's unfortunate niŋ n ka bo naŋ kee le bala, kaatuŋ keelu buka taa wuluwo la. Keelu maŋ a loŋ musoolu ka muŋ ne soto, wala i ka muŋ problemoolu le soto niŋ i taata wuluwo la. Ntolu baamaalu, wala mamalu ɲolu, itolu ye suturoo soto nuŋ baake le. Hani i la problemoo, i buka sii niŋ i diŋolu wala i keemaa ye a discuss. Hani niŋ a keta i be dimiŋo soto la, wala i be problemoolu soto la i faŋolu kono, wala i bala jaatoo to, i niŋ moolu te naa sii la ye a fo i ye ko, he, bari nte wo, ɲiŋ ne keta nte la. I ka a fo le i ye ko a be kumpoo le ti, fo luŋo muŋ ye a loŋ ko ite faŋo be a experience la i faŋo ye. So, Ada, i ye muŋ ne soto puru ka a fo? I ye a loŋ, biriŋ i ye Doctor Daffé ɲininkaa about keelu ye perspective la. Haa. N lafita ka naa nuŋ wo le to. Comme keelu buka a kuwo ke, bari keelu le ye decisionolu soto koridaa jamaalu kono. Niŋ bii, niŋ kee ko bii ate loota ɲaamiŋ, a ko a dimmusoo bi taa la le. Niŋ kee doo loota, a ko n na koridaa kono, n dimmusoo ti taa la. I ye a loŋ wo a te ke la. A te ke la. Bari nte lafita ka a ɲininkaa miŋ na. Niŋ a tara nuŋ, m be diina kuwo le nooma kaŋ. Anduŋ a maŋ kosoo la musoo bala. Muŋ ne Ala be a ke la jee? So, nte fee, comme Ala ye feŋ wo feŋ miŋ ke m bala, m be a tu la wo le ɲaama. So, niŋ Ala ko nuŋ a maŋ ɲaŋ na ka tara jee, a faŋo te a ke la jee. Parce que m maŋ a miira ko Ala be mistake ke la. A te mistake ke la. So, a ye feŋ wo feŋ miŋ ke musoo bala doroŋ, kuu le ye a tinna a ye a ke jee. So, ntolu hadamadiŋo maŋ wo right soto puru ka a bondi. N na caller doo soto, hello. Man, lu ma wax mooy ne, képp ku nga xam ne tam yóbbul, lii daal mun naa ne du farata, sunna la. Waaw. Waaye lu nga xam ne dafa lor doomi Aadama, Yàlla santaanut pour nit ñi def ko. Jànguma Alxuraan na, waaye xam naa ne lépp lu nga xam ne dafa lor doomi Aadama, Yàlla santaanut pour nga def ko. So, man lu ma ànda mooy ne, lu nga xam ne ci topic bu ngeen nekk, lu ma ci ànda mooy ne, ñu ñàkk koo def. Su fekkee ne soo ko defee daf la naa lor, ñu ñàkk koo def. Because dama seetlu seen programme bi sax. Soo seetee benn fànn bi rek mooy oote. Waaye lii am na xeet yu bari ñu nga xam ne duñ ko dee def. Te fooguma ne lii dafa nekk dara lu nga xam ne sariya la bu nga xam ne ku ko deful rek, yow da nga moy Yàlla. Da nga moy Yàlla. Kon nag man lu ma wax mooy ne, lii moom ñàkk koo def moo gën. Waa, jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax a baax. For me, I think my say on this is the same thing. I mean, people would always use Islam as a backup to justify this act of FGM that is levied against women. And it's not compulsory, and still there is no surah to back the fact that FGM must be done on women. So still, people would still say, yes, the Prophet said it was okay, you can just cut a little. But again, Islam is very protective towards women. Islam wouldn't want to do anything on women that will hurt them or really degrade them as humans. So finally, what would you say to everyone who's listening? Okay. To be honest, I seriously loved Dr. Daffé to be here. Yes. But maybe he will be listening. But my stand remains the same. Whenever I see it, I will report. Su la neexee nga yàq suma der or not, I would love to say it in the local language. Yeah, go ahead. But comme yëfi xale laa nekk di taxawal. Waaye suma taxawaay mooy, képp ku ma ko gis, ku ko def naa la boole waa luwa. Suma kër xam naa ne jeex na fa. Suma doom kenn du ko yóbbul leel. Suma immediate family, the whole people, wax naa leen straight. Bokk nañ deret. Waaye bés bu ma dégga ni dog nga, yóbbu nga sa doom leel, police laa laa yóbbu. So that's clear. Te activists yi tam, xam naa ñu bari, the likes of Aunty Musu, still they stand on their ground. Fuñ ko munti dégga, nañ ko yóbbu. Du xeex nag, ñu ne waxtaan la. Waxtaan la, waaw. Waxtaan la ñoo def. Ni na métti torop, sakatuma si wàllum góor yi, pour ñu mun leen a convince. Waaye waxtaan la. Te nañ continuer nag di waxtaan ak yéen. Ba bés boo leen di, parce que Yàlla def na looy na loo xam ne ñoom duñ dem léebo. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko dogal ba pare. Waaw. Waaye nañ continuer daal, nu mu munti nekka, di waxtaan ak gaay. Ba bés bu Yàlla di def nag, xeex bi jeex. Waaw, xeex bi jeex, inshallah. Di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne yónnee neen seen call yi si 1076, ñoo xam ne text neen tamit si programme bi 1076. Di jégalu parce que li waxtaan bu sensitive la, comme ni ko gars yi di waxee, waaye tamit yëpp pour eete la ak waxtaan ak pour ñu jàngalante. FGM lu doy waar la, soo gisee ñun ñëpp tey ñu toog fii di ko wax. Kenn feyut ñu xaalis bu bëri, kenn sampalut ñu kër, kenn joxut ñu dara loo xam ne loolooy tax ñuy toog fii pour ne ñun taxawun support FGM. Ñun den gis ne dafa am loo xam ne daf ñu lor si suñ wér gu yaram, te indi na jafe-jafe yu bari si dundin jigéen yi ak xale jigéen yi. Looloo tax tey ñu ngi toog fii di ko waxtaanee. Jigéen yu bari koo dunda, xam nañ coono yuñ si daj, xam nañ jafe-jafe yuñ si daj. Dëgg la, góor yi yéen ñu bari doo leen toog ak seen jabar yi waxtaan, parce que ñeneen ñi sax seen jabar yi suñ leen waxee ne ñoom ñu ngi am métit si sëy, duñ ko gëm, dañ leen wax ne ah, danga bëggut rek pour sëy ak man, looloo tax, wala parewuloo pour jox ma sa boppa, looloo tax. Duñ gëm ne yow yaa ngi am métit wala yaa ngi am jafe-jafe si côté boobu noonu. So nen gën a yaatal waxtaan yi si kër yi, docteur yi tamit na ngeen gën a yaatal waxtaan yi ak seen patients yi, parce que jigéen su ñëwee wasin si, foog naa Gambia léegi góor yi war nañ di bungee seen jabar yi si lopitaan yi ñu dem wasini. Su ko defee su wasini ba pare, docteur yi mën a waxtaan ak ñoom, wax leen ban coono la jigéen bi daj ak lan moo tax mu am coono boobu wala jafe-jafe boobu noonu. Demal nga tiim sa jabar si wasin, nga xam yow it ban métit la lay daj. Su ko defee rek di nga xam lan leen nekkee di waxtaanee fii nii. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ka a fo ali ye ko ali abaraka baake ali la kumandiroo la programme to bii. Niŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a la kacaa be continue la le, kaatuŋ a niŋ luwaalu maŋ taa Gambia to, anduŋ a ye problème jamaa le naati musoolu la karoo to, i la jaata kendeyaa la, anduŋ fanaŋ i la wuluu karoo la. Niŋ a keta moo jamaa ye a miira le ko i ye kodoo jamaa le dii ntolu la pour moolu ye naa sii jaŋ pour n ka ɲiŋ fo. Wo maŋ ke tooɲaa ti, kaatuŋ a be a tara la ntolu bee ye mansaŋo loo n na kordaalu to. Bari kodoo maŋ dii, moo maŋ naa kaŋ saŋ pour ka ɲiŋ kacaalu fanaŋ londi. N ŋa a je le ko musoolu la jaata kendeyaa, a ye batandi le wuluwo la karoo la, aniŋ jafe-jafe doolu muŋ ye a loŋ ko musoolu faŋo i ka malu le pour ka sii niŋ a ye kacaa. Wo le ye a tinna a kummaayaata pour alitolu keelu, niŋ ali la musoolu be taa la lopitaan pour ka wuluwo ke, ali niŋ ali la musoolu sataa ɲoo la. I si a je doctorolu fanaŋ, itolu fanaŋ niŋ alitolu si kacaa noo ka a fo ali ye muŋ ne ye a tinna ali la musoo ye ɲiŋ problemolu soto. N kana just fo ko haa, ntolu wuluuta ɲiŋ ne kono, n baamaɲolu wuluuta ɲiŋ ne kono. Duniyaa be faliŋ kaŋ le, moolu la jaata kendeyaa maŋ ke the same thing. Nuntoo motoolu maŋ siyaa, pollutionoo maŋ siyaa. Nuntoo fanaŋ domoriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. Moolu la jaata kendeyaa aniŋ i la baluuɲaalu falinta le. Anduŋ nuntoo musoolu fanaŋ i buka diyaamu baake. So moo buka a loŋ i ka problemolu muŋ soto i la wuluuɲaalu to. So kacaa ɲiŋ be continue la le, bari ka a fo ali ye ko n be hakketu la, ɲiŋ bee mu pour karandoo le ti rek, n si ɲoo karandi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Thank you so much for tuning in on the Let's Talk show. I'll be back on Monday. For now, stay tuned with Afro Radio and enjoy the rest of our programs. And please, let's continue the advocacy and create more awareness on FGM. It is harmful. It is illegal in the Gambia. Let's put a stop. Together we can. Thank you.